Me leej muam, hnub no ces thov koj ua ib siab hmo, vim hais tias koj niam thiab koj txiv lawv, lawv tsis nyiam kuv, lawv tsis pub kom wb ob leeg sib tham. Txawm hais tias wb yuav tham mus thiab wb yuav sib hlub npaum twg los tej zaum wb yuav tsis tau nyob ua ke os. Koj niam thiab koj txiv lawv, lawv twb xaiv tau tej tug uas zoo zoo tseg cia koj lawm os. Es thov koj ua ib siab hmo, ua ib siab mus nrog tus uas koj niam thiab koj txiv lawv nyiam, ua ib siab mus yuav tus uas koj niam thiab koj txiv lawv xaiv, es koj lub neej thiaj li tsis txom nyem hmo. Nyob ntawm kuv ces kuv tsuas yog ib tug tub ntsuag, yog ib tug tib neeg txom nyem xwb. Txawm hais tias koj tau kuv, kuv tau koj lawm los tej zaum wb lub neej yuav txom nyem heev. Es thov koj ua ib siab thiab hmo. Txawm hais tias kuv hlub koj npaum twg los tej zaum koj niam thiab koj txiv lawv kuj tsis pom zoo rau wb los sib tau li ces ua ib siab os. Kuv yeej tsis tu siab rau koj li os, vim hais tias kuv yeej paub kuv yog ib tug tib neeg tsis phim koj, thiab kuv lub neej zoo li cas kuv yeej paub os. Nyob rau hauv lub ntiaj teb no, tus txom nyem thiab tus pluag yeej tsis yeej tus uas muaj nyiaj thiab nplua nuj li os. Es thov koj ua ib siab tso kuv cia, tsis txhob nco nco txog kuv lawm os. Kuv yeej paub hais tias koj hlub kuv kawg nkaus li thiab koj yeej tso tsis tau kuv li, tiam sis koj niam thiab koj txiv nkawd lawv tsis xav li ntawd. Lawv xav kom nyob hauv koj lub siab, nyob hauv koj lub neej tsis txhob muaj ib tug tib neeg zoo li kuv no, es koj niam thiab koj txiv nkawd thiaj li yuav nyob kaj siab lug, thiaj li tau ntsej tau muag. Es zaum no ces thov koj ua ib siab mus hlub luag mog. Txawm hais tias kuv lub kua muag yuav los, kuv lub kua muag yuav poob los kuv yuav ua ib lub siab ntev. Tej zaum tsis ntev no xwb kuv yuav tsis nco txog koj lawm os. Txoj kev hlub uas kuv muab rau koj tej zaum yuav loj tshaj lub ntiaj teb thiab daim av no los. Cia ua ib siab thiab cia tso tseg txij hnub no. Es yog hais tias koj mus hlub luag, koj mus ua luag poj niam lawm no, thov koj hlub hlub luag thiab thov koj noog noog luag hais os, es luag thiaj li hlub koj thiab luag thiaj li tsis cem koj nawb. Ho ntawm kuv, tej zaum txij no mus kuv yuav nyob ua ib tug tib neeg kho siab khuav, lub siab dai ncu, ntsuab hnub los tsis pom koj, hmo ntuj los tsis pom koj li.